धारावी की पहचान तो इसी में है ना, ये रंगरेज और ये कचरे वाले और ये सब पुराने जो है उन्हीं से है ना। जो हमारे पास आवे, हमसे बात करे तो पता चलेगा कि धारावी क्या चीज़ है, धारावी ने क्या दिया है दुनिया को, ये भी मालूम पड़ेगा। So those people who tend to say slum tours, it is voyeuristic, aren't you taking advantage? What I would say to them is come on tour, ask those questions. I remember coming from Mahim station, entering this commercial area. After walking around here, and then we went to residential area. There we are sitting in a small a tea stall there, and I told Chris, we have to do this because for me, I have seen completely different side of Dharavi. I didn't realize that I lived in slum. Like, I knew that I was in slum, but not that the people have this bad image of this place, or it has got many good things. Yeah, but there are around 2,000 places like this in Mumbai itself, and most of the people, like you can say 40-45% of the people in Mumbai lives in like this condition. So for me, it was normal. If 60% of the city is living in slums and you come here and you don't try to understand what it's like to live in a slum, you're missing a kind of large aspect of what Mumbai is. पहली मतलब हमने मुझसे पूछा कि भाई मैं टूर पे जाऊंगा, तो मैंने कहा कि मैं टूर कम, तो बोले जो फॉरेनर बाहर लोग आते हैं ना उनको धारावी घुमाना है। और मैं बोला यार वो लोग सब अपनी गंदगी देख के फिर जाके मजाक उड़ाते, तो बोले नहीं अब्बू ऐसा नहीं, हम लोग अच्छी चीज़ बताते। तो बोला अच्छा ये काम तुम लोग कर, बोला फिर करो। If you would share your reviews of tour, share your experience of tour on TripAdvisor. TripAdvisor.com. Okay. Thank you. When I used to walk around here with Chris, people always, kind of asking me, hey, what's going on? Why you are here? Take him to Malabar Hills, Gateway of India, those kind of things. And then I used to talk, cross-question them. Why you think I shouldn't be here? Oh, these people, they come, they take photos and, they go back to their country and say, oh, this is poor India, this is, hungry India, And then I said, what do you think about yourself, Oh, come, mera factory dekho, come to my factory, see, how many people are working there. My child goes to this school, I make this much money a month. I said, exactly, you want to bring more people into Dharavi and show your positive side. And then, sorry, come, chalo, chai peete hain, That's how the conversation started. Parents could not afford the university fees, and it was not the case with us. It was a case with many other people, many other students. Many people you have to go and do part-time job, but part-time job even do not pay that much that we can afford it. Me and Tausif, we came up with an idea that we should do the tours of Dharavi. We both can do. We thought, yeah, this is a great thing, and the benefit will go back into the society. And in this way, We the Local was created to fund our education and our fellow friends' education. Most of the tour guides, are from similar background, humble background. We also have some guides from Dharavi, who live in Dharavi,
And even though someone who doesn't speak 100% English, even I doesn't speak 100% English, but I give chance to them as long as they have some kind of social responsibility and someone who really like our concept. Joined before, like 5 years before, as a computer student. The reality is, after 3 months course, I just keep going and give a hand to everyone, and the founder find me something unique and passionate about doing something work. So then they give me the opportunity to the tour side as a caretaker. I just wanted to learn something, and the way the foreigners have, everyone's coming in the office, and I wanted to speak in English. Like before joining this reality tours, I didn't even know how to speak English. So that's the big achievement you can see here now also. So I'm speaking in English. So that's the motto, and I really could get many opportunities with working with this company. Hiring tour guide is a very big thing for us because guests see trust in us, and we have to make sure that guests are right the right time. We are not with the guests every time. So we only hire guides whom we know or who through our contact. My friend Zishan, one of our co-guides, he was in my tuitions for 12th standard. So he told me that he's doing such kind of a slum tour. So I was like, yeah, it will be okay and a good part-time job. So I just told him to ask Fahim about me, that if I can come or be the local. So he asked Fahim. So he said he set up an interview at a restaurant out there. So when I met Fahim was my childhood friend. Slowly and gradually we came to know about all this thing, that his dad is my friend's dad, my dad's friend, and other things, that his dad is a karate player. My dad told me that his dad was a karate teacher, and my dad told me all this. When I told that, okay, there's one of our guys, you might know him, and I know him. And then my dad is like famous, his name is Javed Fighter. Javed Fighter, yeah, his name is Javed. 4 साल के करीब हो रहा है उसको, तो उसका जहन खुल गया हर लोगों से बात करना, हर तरह के लोगों, क्योंकि जब भी वो आता है ना घर पे तो खाली मैं इतना पूछता हूँ उससे कि कहाँ के लोग थे, तो बोले ऑस्ट्रेलिया के थे, अमेरिकन थे, जर्मनी के थे, बस बात कर लेता है बेटा, हाँ बात कर लेता हूँ। बोला अरे वाह, ताजमहल होटल में जाता है, हाँ। मैं बोला आज तक तेरा बाप पैर नहीं रखा उसके अंदर। बोले नहीं अबू कोई प्रॉब्लम नहीं है, मेरी हिम्मत नहीं पड़ी आज तक, पूरी ज़िंदगी निकल गई मेरी बॉम्बे में, पर 5 स्टार में ताज में जाने की हिम्मत नहीं पड़ी मेरी। मगर मेरा बेटा ऐसा जाता था लगे कि पान की दुकान से जाके चाय लेके, तंबाकू, क्योंकि वजह यही है ना कि भाई इनके साथ रह के उस माहौल में रहा, पूरी दुनिया को देख रहा, तो अच्छा है मेरे लिए, अच्छा कर रहा है वो। Many of those hotels or talking to any of the CEOs or concierge, let it be, I can talk them fluently, no matter what. So basically, my attitude has changed in the way of talking. That sense of neglection have reduced, and I'm much more confident. How large is the population here? Oh, sorry? More than a million. Yes. Because people over here, they're like mostly migrants, so it like continuously keeps on fluctuating. Like the people move in and people Sure. See, this is not a kind of, like what is a profit-making thing. It's about, you have to have passion. It's not a tour where we sit in a AC car and say, oh, this is Gateway of India, look at this, all these, monuments and all. This is about meeting people. This is about walking into the slums, meeting the local people, and also same time, facing some challenges to explain people what we are exactly doing it. 인디아에 처음 왔고, 그다음에 뭄바이도 처음으로 했습니다만, 특별히 지슬럼 지역을
보고 싶은 이유는 한국에서 지금 한창 마을 공동체 만들기 운동이 벌어지고 있는 것 같은데 다른 지역에서 어떻게 새로운 희망을 만들어가는지 궁금해서 한번 와보고 싶었습니다. आज से 10 साल पहले की बात बता रहा हूँ। यहाँ से टूर लेके गए तो मैंने सामने से कृष्णा सर को हाय हेलो किया, तो उन्होंने भी कहा, तो मुझे कहा उन्होंने कि भाई तुम क्या करते हो। मैंने कहा देखो ये मेरा प्रोजेक्ट है, मशीन्स और ये पैलेट्स निकल रहे। तो उन्होंने अंदर आके देखे, बहुत खुश हो गए, बहुत खुश हो गए, मेरे से हाथ वगैरह मिलाए। उसके बाद फिर वो उसी दिन से फिर नेक्स्ट डे से उनका टूर यहाँ पर मेरे यहाँ पर चालू हो गया। मैं कभी कभी आउट ऑफ मुंबई जाता हूँ बाय रोड, कभी बैंगलोर गया, कभी हैदराबाद गया बाय, तो मैंने एक्चुअली रोड पर देखा था कि हाईवे पर लिखा हुआ रहता है कि भाई हैदराबाद 100 किलोमीटर ऐसा लिखा हुआ रहता है। तो बस वही मेरे ध्यान में था और मैंने कहा कि भाई धारावी के लिए भी एक बोर्ड यहाँ लगाना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर सालों से टूरिस्ट आते हैं और ये हमारे लिए लैंडमार्क हो जाएगा, एक कन्फर्मेशन हो जाएगा कि भाई ये आदमी इस जगह पे मौजूद है। और ये बोर्ड आपको पूरी धारावी में कहीं पर भी नहीं मिलेगा। But after the tours, the tour concept, slum tour concept started only, the image about Dharavi in the media level, it is kind of changed. Some people, they see movies and all, like Slumdog and all, they come to Dharavi, they even said, we want to see that toilet, where the toilet is. I say, oh, I could have showed you the toilet, but I have to go take you back to 1960s. जब ये एस्कर अवार्ड में गई तो अरे यार ये धारावी लफ्ज़ सबके मतलब दुनिया के सामने आया। फिर उसके बाद से ही मतलब पहले भी बहुत कम लोग आते थे धारावी में, जो टूरिस्ट वगैरह, पर उसके बाद से फिर प्रोग्रेस हुआ, बढ़ा, फिर आने लगे लोग कि धारावी को जानने लगे, धारावी में आने लगे, और धारावी से जो एक खौफ था वो निकल रहा है। धारावी के जो बिछड़े हुए लोगों का जो ये रहता है ना माहौल, वो उसमें दिखाया है। जैसे दारू पीने वाले, फिर बाद में जो औरतें धंधा करती है उनके लिए दिखाया है। लोगों को अच्छा नहीं लगता है। वैसे तो लोग है ही नहीं वहाँ, लेकिन फिर भी पिक्चर है, पिक्चर में कुछ भी दिखा सकते हैं। रियलिटी अलग रहती है और दिखाने में अलग हो जाता है। I get the criticism that it's not portraying slums in a fully accurate light, but some of the things it's portraying also exist. I don't know. As a story and as a film, I enjoyed it, but I do see the problems, and I think it works in our favor that some people come to Dharavi wanting to see, because they've seen Slumdog Millionaire and they want to see that, and they get here and of course they don't see anything like that, because it's not that accurate. So that's nice to be able to change their perceptions that way. I was born in Dharavi. मैं यहीं का हूँ, यही मेरा घर है। वही मैन भी बचपन के दोस्त है, लंगोटिया यार है। I think, I don't know, the word slum gives a negative perception. Yeah, and we kind of wanted to just see it firsthand to see whether that can change our view and open our eyes really to what it's like here. And it has. Yeah, definitely. एंड होता है तो लोगों के चेहरे पे हंसी होती है, क्योंकि उन लोगों ने कुछ नया देखा है। धरावी को वैसा देखा है जैसे मैं देखता हूँ, बाहर से नहीं, अंदर से। What is the meaning of poor? Poor का मतलब क्या होता है? सबके अलग अलग बातें होंगी आप पांचों की। कोई बोलेगा poor का मतलब ये है वो। मेरे हिसाब से
poor is a person who can't afford 2 times of meal, who can't afford a shelter for himself, and who can't afford education for the kids. धारावी में सबके बच्चे स्कूल जाते हैं, सब काम करते हैं, 2 टाइम का खाना खाते हैं, सब अच्छे से रहते हैं। मैं खुद एक स्लम से हूँ, तकलीफ़ें आती हैं लेकिन हम काम करते हैं, मेहनत करते हैं और जीते हैं। लोगों को ऐसा लगता है कि स्लम टूरिज़्म मतलब गरीबी दिखा रहे हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। हम एक पॉजिटिव साइड दिखा रहे हैं कि यहाँ कम्युनिटी कितनी स्ट्रॉन्ग है, एक दूसरे का ख्याल कितना रखा जाता है। क्राइम रेट बाकी मुंबई से भी कम है धारावी के अंदर। एजुकेशन रेट ज़्यादा है, 82% पीपल गोइंग टू स्कूल्स, जो मुंबई में शायद कम होगा। तो ये सब दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। Does he have some change in mind when he was worker and now he's the owner of them? Since 1967, my father is come and they started this factory. And I born in 1984. Yeah. So his father settled up this whole business and he never worked as a worker. He just managed his father's business. बहुत सारे फोटो वीडियोस ये सब मेरे साथ होते ही रहता है। तो मैं तो इतना पढ़ा लिखा नहीं हूँ, लेकिन झेलना पड़ता है, काम है, बिजनेस है। हो सकता है इसी बहाने फ्री में एडवर्टाइज होता हो, मेरे को ऐसा लगता है। या पीली पीली रंग है बहुत उनके, तितलिया पीली पीली रंग है बहुत उनके। शाम ढलने से फूलों की बागों में छुप कर रहती है तितलिया पीली तितलिया पीली पीली। Usually our biggest critics are the ones that haven't been on a tour. It's cliche and annoying to say, but I've very rarely had harsh criticism from somebody that's come and seen it. Because usually the criticism is, I can't believe you're showing foreigners' property. And it's like, well, no, we're actually showing them that there's a ton of industry and they live harmoniously and it's a hardworking community and it's not what you think and that's exactly what you see if you come. But if you don't come, you're left to assuming what you think it is, which is the problem we're trying to address. The way we do it is as responsible as possible. We make the tours very small groups, only up to 6 people. We have a very strict no photography policy, and what we try and show are the more positive aspects, of which there are many. मुंबई में तो सभी जगह आते हैं, बाहर जा रहे हैं। मेन तो धारावी जो पट्टी होगी, इधर ही आते हैं। किधर कांदा रखा है, किधर पटाटा रखा है, किधर क्या सड़ रहा है, उधर देखते सब अच्छा क्या है, बुरा क्या है। If we are entering any workshop, we have permissions with them, and the people who are working also have a sort of respect regarding the tourists also and regarding us also, because they knew we are doing a very positive thing. Yes, we are earning money through that, but yes, this is a positive thing. So that's why I itself don't think that we are interfering someone. If people are not comfortable, we coming down the street will change our way. जो बाहर के मुल्क वाले आते हैं, इसीलिए हम लोग फोटो लेते हैं।
फोटो उतारते हैं इसलिए कि यहाँ का फोटो वहाँ जाता है। हाँ, अमेरिका, रसिया, रूस, जापान, फ्रांस, चीन, तो ये बात। What are we doing for the community there? Are we actually being beneficial, or are we being a little bit voyeuristic? And the same accusations are often applied to someone like Reality Tours and Travel in Mumbai. You know, there are open drainages, working condition is poor, children playing in the garbage, lack of sanitation. But despite of that, you see the huge sense of community here. So that's reality of Dharavi. So that side we are trying to show you. That's why it's called Reality Tours and Travel. There's no hiding it. You can't disguise when people do a tour of Dharavi and they go through the lanes, the narrow alleys, the conditions of people working at the industries, very, very difficult working conditions. They're there. They're there for all to see. We know that. We can't hide it. We would never want to hide it. टूरिस्ट लोग आते हैं भारत की संस्कृति देखने के लिए, लेकिन वो अलग ही संस्कृति दिखा के लेके जाते हैं। वो संस्कृति दिखने आते हैं राजा राजवाड़ा की रहन सहन या फिर उनके कोई जूनी इमारत देखने के लिए, लेकिन वो देखने से पहले ज्यादा इधर की गंदगी दिखा के लेके जाते हैं। कि हमारे यहाँ जो गरीबी है, यहाँ पे लोग कैसे जीते हैं, उनके लिए कुछ करना चाहिए देश ने, लेकिन वो उनका गलत इस्तेमाल करते हैं अपने देश में लेके जाके। कि धारावी में देखो ऐसे ऐसे लोग गंदगी में पले हुए हैं जो जानवर से भी बदतर है। Most of the people, they think like they might be seeing some sort of poverty, so as to make themselves believe that they are living in a very far better condition. So as to console themselves, they come over here. But when they come over here, they are really amazed by the people, by the community, by the activities going in here. I can always go to better places, but I preferred Dharavi because I wanted to see what's inside it. The only thing I saw was the dedication they put in for everything. Like, who wants to work this way? But they do it very dedicatedly. Like, I kind of, when I work, I take offs and like, very casual, but they were never casual for their work. Something which strikes me is with such conditions, they seem very happy. And like, I see happiness here. वो जायज़ा लेने आते हैं। जायज़ा क्या लेते हैं कि धरावी जो है बड़े बड़े शहरों में, जापान, टोक्यो, जर्मन और चीन और ये सब जगह ये धरावी की झोपड़ापट्टी मशहूर है। कि धरावी झोपड़ापट्टी जो है वो बहुत बड़ी है, और इस धरावी को अगर आप डेवलप किया जाए तो यहाँ अरबों रुपया और खरबों रुपया का फायदा होगा। बिल्डिंग बनाएंगे, टावर बनाएंगे तो उसमें 1.5 करोड़ 2 करोड़ का फ्लैट मिलेगा। अभी इसमें भाव है 40 लाख का। अभी इसकी तोड़ के 18 माला बनाया जाए तो 2 करोड़ 1.5 करोड़ का फ्लैट जाएगा। इन 10 सालों में ना बहुत बदलाव आया है। धारावी में बहुत चेंजिंग आई। जो पहले हमारी धारावी थी उसमें और अब में बहुत रीडेवलपिंग में हुआ है, और हर जगह अच्छा ही काम हुआ, ऐसा नहीं पूरा, हर विकास के काम हुए हैं। और जब दुनिया को ये पता चला और दुनिया जब आने लगी तो फिर सब सियासतदानों पे भी इसका प्रेशर पड़ा कि यार अब दुनिया के लोग आके धारावी को देख रहे, तो उन्होंने भी धारावी पे ध्यान दिया। पहले जैसे धारावी पे ध्यान नहीं दिया जाता, अब ध्यान दिया, तो हर जगह देखो आप काम हो रहा है, हर चीज़ अच्छी हो रही है। और ये है कि आते 10 सालों में इंशाल्लाह और अच्छी ही छवि जाएगी। We are not linked with any, any kind of political thing or any kind of development thing, But see, we can talk about it. I can give my own opinion about Dharavi redevelopment project, okay? So for me, Dharavi redevelopment plan is good and also bad.
good is, see, one of the major problem at the moment in Dharavi is, of course, the working condition, of course, the living condition, infrastructure, the open drainage, wires hanging everywhere. These are the major problems. If the redevelopment happens, of course, all these things won't be there anymore. But if you see second side, which is completely bad, so thousands of people will be jobless, because according to the redevelopment plan, 3 major industries which is based in Dharavi won't be there. Recycling industry, leather industry and pottery industry won't be there in Dharavi, which is not good for the environment, But you can imagine, right? If you close all these business, thousands of people will be jobless. What they will do, So for me, Dharavi development is not a plan to solve the problem. It is a plan to move the problem. Taking employment of the people and giving them a house to live, it will not work. लिविंग जो लेट हो रहा है धाराई में, वजह यही है ना उसकी कि भाई आज उसके पास बड़ी जगह है, एक जगह है, जैसा 10 बाई 10 की जगह है, मारा उसने एंगल, माला मारा है, कारखाना डाला, फिर उसके ऊपर मारा एंगल, कारखाना बना है। मतलब उसको 10 बाई 10 की जगह पे 30 फीट की जगह मिल गई, ऊपर गया उसने, 3 माला 4 माला है। The redevelopment is profitable for the people. Then if even the tour company closed, but we can come up with many innovative things in that too, like video tour or the past and the present or many other things. That's not a big deal. जो भी हिंदुस्तान से बाहर वाला आता है, धाराई का नाम सुनता है, एशिया की सबसे बड़ी झोपड़पट्टी, तो उसकी एक तमन्ना होती, चलो देखूं मैं जाता है तो उसका रुझान, जो हमारे बच्चे लोग भी उनका जहन को वो कर रहे हैं कि नहीं, आप हमारी धाराई वैसी नहीं, यहाँ गरीबी है, ये नहीं मैं कहूँगा कि मालदाई गरीबी है, मुखलिसी है, पर लोग अच्छे से रह रहे हैं, अच्छे से खा रहे हैं, अच्छे से पी रहे हैं और अपनी मेहनत करके कमा रहे हैं। धाराई में अगर कोई इंसान रह रहा है तो मजबूरी है, कोई अपनी पसंदीदा है ही नहीं, वो भी रहना चाहता है बिल्डिंग में, इसमें, लेकिन उसकी तरफ कोई देखने वाला है ही नहीं, तो बेचारा पेट के पीछे दौड़ के ये काम कर रहा है वो। तो हमारी धाराई तो अच्छी है, बस उसकी सच्चाई सबके सामने रखो, आप लोग खुद ब खुद सब फैसला कर लेंगे।